Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang kagulangan. Sararok kita sa sadong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon.
Diyos, marahay na hapon po sa indo mga tugang. Luhod po ang gabo sa pagpamibikan orasyo emperata. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na ki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Pamiibi ilaban sa bagyo, asin iba pa ang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga nangangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaong mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utoban sa imong kabutan na atamanan ng kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo asin ngunyan, na mamatian minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang dabi-labing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglilawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi kang mamumuto nama. Sa imo kami minahaganing kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugraring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man na kagabuhan nin tawo. Antabayan mo kami magtalubo na mga maging responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga bantinabang na parasurugan kapong nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na ki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Tuko po ang gabos.
sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po, Domingo sa ika-22 simana sa ordinaryong panahon. Tindog po ang gabos sa sinawitan niya tan awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Tiripon kita kaibaan sa tuyang kaakian, si Jesus sa Ebanghelyo ngunyan, iniimbitaran kitang maging siring sa mga aki, mapakumbaba, tataong magmidbid kan ginigikanan kan sa tuyang mga biyaya. Kaya po nantaan sa tuyang selebrasyon, sa pagsiyasat kan sa tong mga puso. Ginigirumdum ang mga pagkakataon kaining nakaaging mga aldaw, na dai kita naging siring sa aki, dai nagmimidbid sa Dios, dai nagpapasalamat sa Dios, dai nagpapakumbaba. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko ning makul, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadri ako kay Santa Maria, dahil nabihin. Sa gabos ng Heles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kagurang nantang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sabayan taan awit kan mga aki, pamurawayon taan Diyos. Pamurawayan sa Diyos sa kainas, sa nagkakarungan, sa mga taong alay-alay.
mamibi kita. O Dios nin mga kabagsikan, sa imo ang gabos na pinakamarhay. Italanhok mo sa samong mga daghan ang pagkamuot sa imong ngaran. Asin warasan na sa pag-uswag nin kabanalan ang mga marhay na bagay samo sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli ki Jesucristo, ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An kapakumbabaan, urog na kinawiwilihan in kagurangnan, huli ka inilugod, maginyatong panalmingan ang Diyos no nagawi na ini. An kapakumbabaan, minasadol sa lambang saro na magtingkalag sa Diyos. Kung mayo ini, mayo manin halaga an ano man naginibo niya to sa kinaaban na ini. Sa mata nin tawo, asin urog man sa mata nin Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Aki ko, magpakumbaba ka sa gabos mong gibo, asin orog pang mauugmaan mga tawo, huli ka iyan, kisa mga regalo. Mantang nag-uurogan sa imong kadakulaan, dapat mag-urog man an sa imong kapakumbabaan, dangan mawiwilihan kaning kagurangnan. Dai ka maghinguwang masabutan ang mga bagay na labi ka dipisil para sa imo. Ni magsiyasad ka itong dai na sasakupan kan sa imong pagkasabot. Ang mga madunong na tawo makakanood sa mga kasabihan sa mga parabola. Minahinanyog sindanin magahay hulita buot nindang makanood. Ang pagtao sa mga dukha nakakabayad nin kasalan. Siring na sinisigbo kan tubigan nagkakarabang kalayo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, huli kan karahayan mo, nag-andam kanin harong para sa dukha. O Diyos, huli kan karahayan mo, nag-andam kanin harong para sa dukha. Mag-awit sa Diyos, mag-awit nin pag-umaw sa iyang ngaran, andamon andalan para sa naglulunad sa mga panganoron, kagurangnan ang sa iyang ngaran, mag-ugma sa iyang atubang. O Diyos, huli kan karahayan mo, nag-andam kanin harong para sa dukha. Amanin mga mayong ama, asin para surog nin mga balo. Siring kaiyan ang Diyos sa iyang banal na templo. Ang mga mamundo, tinatawan niya nin harong na eerokan, ang mga bilanggo, pinapanginutan niya, paluwas pa siring sa kauswagan. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam kanin harong para sa dukha. O Diyos, pinaoran mo nin makusog asin pinauswag mo sa imong naalang na daga. Duman itinugdok kan sa imong banwaan an sa indang harong. Sa imong kagahayan, pinakakan mo ang mga daing sukat. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam kanin harong para sa dukha. Ipinapahayag sa babasahon na dai na ang tawo madulok sa bulod na nadudutaan. Na ang tawo nagdudulok na sa bulod dinsyon. Ang banal na syudad kan buhay na Diyos, iyo ini ang langit no na katiriponan sampang kan kagurangnan. An enot ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo, mga tugang, arog kan mga Israelita, dai kamo nagdulok sa sarong bulod na nadudutan sa bukid nin Sinae, na may naglalaad na kalayo, may kadikluman, may dampog, may bagyo, may tanog na nin trumpita saka may sarong tingog. Kan madangog kan mga tawo ang tingog. Nakimaherak sindang dai na padangugon kaiyan,
kundi nagdulok kamo sa bukid ning Sion asin sa syudad kan buhay sa Dios. Ang langit no na Jerusalem na may dain na mabilang na mga anghel na maugmang nagtitripon, nagdulok kamo sa katriponan. Kan mga panganay nin Diyos naan mga ngaran na nasusurat sa langit, nagdulok kamo sa Diyos, na iyo ang hukom kan gabos na tawo. Mga ngaran na nagdulok man kamo sa mga espiritu kan mga matanos na tawong naging banal. Nagdulok kamo kay Jesus na iyo ang tagapagultanan kan bagong tipan asin sa iwinirik ning dugo na igwang mas maray na mga panuga sa panuga kan dugo ni Abel. Tataramong kan kagurangan. Salamat sa Diyos, ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, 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 An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangan. Sarong aldaw na Sabbath, nagkakan si Jesus sa harong nin sarong leader na kaayon kan mga Fariseyo. Duman, pinagmamasdan siya kan mga tawo. Namasdan man ni Jesus na pinipili kan ibang mga bisita ang pinakamarhay na tukawan. Kaya, nag-usipon si Jesus nin sarong parabola. Kung alukon ka sa kinasal, dai ka magtukaw sa pinakamarhay na tukawan. Tatibaad, may inalok ang kagharong na urog kisa sa imo. Dangan ang nag-alok sa indo, madulok asin magsabi, itao mo sa iya ang tukawan. Masusupog ka, tamatukaw ka sa pinakamenos na lugar. Kaya, kung alukon ka, tumukaw ka sa pinakamenos na lugar. Tanganing kung dulukon ka kan nag-alok sa imo, sasabihan ka, katuod, madya sa mas marhay na tukawan. Dakulang unra mo ini sa atubang kan gabos na bisita. Hulitaan si isay man na nagpapalangkaw, ibababa. Han sisay man na nagpapakumbaba, ilalangkaw. Dangan nagsabi man si Jesus sa kagharong na nag-imbitar sa iya, kung magbangkete ka, dai ka mag-alok kan mga katuod mo, o mga tugang mo, o mga kadugo mo, o mga kataid mong mayaman. Huli ta aalokon ka man ninda, kaya mababalusan ka. Kung magbangkete ka, alokon mo ang mga dukha, ang mga may kapansanan. Bibindisyonan ka, huli ta da isingda makakabalus sa imo. Babalusan ka nin Diyos sa pagkabuhay liwat nin mga matanos. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Si
Sisay po sa Indo, ang mahilig magkaon. Nag-lunch na po ba ang gabos? Sana iyon na po. Mahilig kitang magkaon. In fact, kung minsan bako lang 3 beses sa sarong aldaw. May merindal pa, aga, hapon, may midnight snack pa. Eating is central to our life. Sentro kan sa tuyang pagkabuhay, ang pagkakan, nin marhay, nin masiram. Ang sa tuya pong kagurangnan, Heso Kristo, mahilig man magkakan, asin makikakan. If we study Scripture, we will observe that Jesus enjoys visiting homes, visiting families, nakikitukaw sa lamesa ang kagurangnan, nakikihampang, nakikiistoryahan, nakikibabad sa ibang tao. Asin ang kagayunan po kan pakikisalamuha niyang ini, dahil siya namimili kung sisay ang iibahan. Iniibahan niya sa mga kamidbid niya, iyo, pero pati ang mga tawong dahil niya gayong midbid. Maski ang mga tawong rejected kan society, lalo na sa public sinners, mga tawong may kapansanan, dahil namimili si Jesus nin iibahan, nakikitukaw ang kagurangnan sa kaibahan kan tawo. Imagine this. Our great God, the creator of all of this, the universe, piniling maging tawo, dangan naglalaog sa satuyang kinakban, tanganing makitukaw sa lamesa kaibata. God makes Himself humble to sit with us. May apod po digdi ang mga biblical theologians. We call this the meal ministry of Jesus. Meal ministry. Buot sabihon, naglilingkod si Jesus sa paagi nin pakikikakan. Nakikikaon ang kagurangnan, iyo ang paagi kan sa iyang paglingkod. Dahil duman sa iyang pakikakan, ang mismong presensya niya is already ministry. Dangan man tang yaon sa duman, pag nagtutukaw sa lamesa, duman sa nagtutukdo nin mga leksyon. Importante po ini, dahil bakong ang pinapadagos ta sa naman sa satuyang mga harong, so mga tawong importante sa tuya, kamo po, nangingimbitar po, kamo sa harong nindo, nindain nindo midbid. Dai. Dai ka man pati maimbitar nin ibang tawo na tumukaw sa lamesa, kun habo mo siya. An iniimbitaran ta sa lamesa, so gusto tang mamidbidan. That's why, if there's a person that you want to befriend, gusto mong magrarom ang relasyon, iniimbitaran mo, mana, makape kita? Madya, milk tea? Makaon kita sa luwas? I want to get to know you better. Pag may isa sarong tawong nakikipagligawan, gusto ninda bago agumon, dadarahon sa lamesa. Dahil mas namimidbidan sa pagkaon na magsarabay. Sa lamesa, namimidbidan ta ang kada saro. Kaya inuton ko na po ang homework, parang ngunya na si Mana. Ang assignment ta po, mag-imbitar ngunya na si Mana, nin kasabay mong magkakan. Aram ko, busy po kita pirmiga boss, natutuod na kitang magkaraon na solo, o kung may kaiba man, may kapot na cellphone. Ngunya na si Mana, can you please invite someone to sit with you at table and allot your entire attention to this person? No cellphone, no wifi, no television. Kay tupukan sa Reddit pa kami, kan gabus pa kami naka-star ki mama sa papa, sarabay kaming nagkakaon sa lamesa. Dai mapuon, na dai pa nagbababa gabos. Ano daw po kung ginigibo ta pa iyan? This is a beautiful practice to sit together at meals because nagrararom ang pakamidbid ta sa kada saro. As in, nakakanood kita sa satuyang mga magurang when we sit together at table. Iyo po ini an assignment ta. Jesus, in His meal ministry, would usually use that occasion to teach. As hindi po sa binasatang ebanghelyo niya na Domingo, ang harong na binisita niya, harong min sarong pariseyo,
na leader. And there in that house, he observed that as the other guests were coming in, those guests were choosing the good seats, front seats, VIP seats, seats of honor, kabesa, ining yaon sa kabisera. Sabi ni Jesus, kung imbitaran ka mo sa kakanan, dai magtukaw sa pinakamarhay na tukawan. Tatibaad may inimbitaran na bisita na mas mahalaga kaysa sa imo, dangan pahalion ka sa tukawan, masusupgan ka. On the other hand, if you sit at the lowest chair, and then the homeowner, the master of the house, comes to you and asks you to transfer to a better seat, dakulang onra sa imo sa atubang kan ibang bisita. What is the Lord teaching us? Is He teaching us about proper etiquette and social graces? Iyo, parte po iyan. But the Lord is not just teaching us about table manners and polite behavior. The Lord is teaching us rather about humility, kapakumbabaan. Magayon po ang kapakumbabaan, ang humility, dahil iyo po ini ang pinupunan kan gabos. Sabi ni St. Thomas Aquinas, humility is the mother of all virtues. Iyo ini ang pinupunan kan karahayan. You could just imagine na ang kapakumbabaan po, garo po ini kabayo na may karwahing nakasunod. Sa karwahe po, nakasakay ang iba pang mga karahayan. Halimbawa, pagkamahihirakon, pagiging pasensyoso, kabuutan, gabus po ini nakasakay duman sa karwahe. Pero ang kabayo po, kapakumbabaan. Humility is the mother of all virtues. Ini ang nagguguyod kan iba pang mga bertud. Kaya ang sarong tao po na naghihinguwang maging mapakumbaba, pasil na pong magsunod ang ibang marhay na pag-uugali. That is why humility is the foremost virtue of Jesus, especially in the manger and on the cross. Humility is the foremost virtue of Mary and the saints. Dahil ang nagpapakumbaba, pasil na pong magsunod ang ibang marhay na pag-uugali. Kaya kung ang project mo, maging marhay na tao, maging santo, banal na Kristiyano, may I suggest, just focus on one virtue and everything else follows. Focus on humility. Pasil na po ang iba pa pag iginanata na ini. Kaya lang ang kinaban po, ang paghiling sa kapakumbabaan, maluya. In fact, some modern people cringe at the thought of humility. Kapakumbabaan? Sagin-sagin man iyan, kaplastikan na pagpapakumbaba. Sabi kan kinaban, garudaa, pigsasagwi o rinirejecta, tinatago ta, ang satong mga kaluyahan, ang satong kakayahan, abilidad, talento, na dapat nga ni ipagmalaki. Ang apod po dyan, false humility. Itong pagtago kan totoong igwaka, sagin-sagin na pagpapakumbaba. Sabi kan kinaban, ang usungon yan, ipamarita mo kung ano ang igwaka, i-post sa social media, ang gabus mong naabot sa buhay, mga naipundar mo. Maraot po ba yan? Bako man. Pinagalan ko ba yan? And we are allowed to share that. In fact, to be proud of the things that we have and have accomplished. Bako pong maraot na ipag-ugma ang mga balaog kan Diyos, asin magayon pag nauugma kita para sa satuyang kapwa na, uy, nagibo niya na, naabot niya na so sa iyang mga pangarap. Pero, kung dai mo na minimidbid ang kagtao kan gabus na igwaka, kung nakakalingaw ka na sa palibot mo may mga tawong nagtitios, sala naman po iyan. Lalo na kung an ipinagmamalaki mo, dainindo pinagalan, o hinabasan nindo sa kabankan bayan, you are flaunting what is not yours. Samuya po yan. Buwismi po iyan. Imbes, ang tao pong nagpapakumbaba, minimidbid po ang kagtao, kan gabus na igwasya.
Aram yan kan sa tuyang mga aki. Our children have so much to teach us. Our children recognize that everything they have is given. Sarong aldaw kan pagpagupit ko, yaon so aki kan sa kong barbero, sabi ko, magayunon yang sa imong doll na kapot-kapot, magayon po an inot niyang simbag. Sabi niya, bigay po ni Mommy. I was not asking anything. I did not comment on any other thing, but her first response was, this was given to me. Tao po ini sa sakuya. A humble person does not forget the source of everything that you have. Paano igwang mga tao na ang pagtubod sa sadiri ninda, self-made sinda. Ako ang naggibo kan sa diri ko. Halangkaw bagaan inadalan ko? Kaya dapat igalang ako kan mga tao. Apodon ako sa sakuyang titulo. Ay tapag da ipati ako na apod sa titulo ko, ma-offend ako. Dapat pag sinurat nindaan ngaran ko, yaon sugabus kong tinapusan. Otherwise, I'll be offended. Bakong pinagalan ko ang kayamanan ko? Kaya importante akong tao. Patukawon nindo ako sa VIP seats. Successful ako ngunyan dahil kan sa diri kong daplos. This is called toxic pride. Pride that is so full of oneself, pride that does not recognize the giver of gifts. Nakakalingaw po kita na mayo man kitang ikakahambog sa atubang kan Diyos. Dahil bakong gabos, grasya man sa nahali sa iya. Considering, ano po ang tunay na pagpapakumbaba? We return to St. Thomas Aquinas. He says, humility is truth. Ulitin ta po. Humility is truth. Ang tao daang nagpapakumbaba, nagpapakatotoo. Magpakatotoo ka, sabi kan sarong commercial kan 90s. Kung minsan paano nasusupog kitang madangog ang totoo, lalo na kung ang katotoohan, sarong pag-umaw sa mga kakayahan mo. Halimbawa, sinabihan ka, masiramon daw ining linuto mo, dangan masusupog sabihon, daiman, tsamba man sana. O sabihan ka, magayunon ka daw. Totoo man na magayon ka. Sabihin mo, dai, makanuson nga ni ako, pabebe. No? Inuumaw ka, pero habo mong akoon. Ano po ang mas marhay na simbag? Sabi ni Santo Tomas Aquino Giraray, the real test of humility is that when you are praised, you give the praise back to the one who gave that to you, to God. Kaya pag inumaw ka, sinabihan ka, gapuhon ka daw. Uy, dakula so talinga mo, ano? And you say, salamat po. Salamat sa Diyos. Magayunon daw ang sa imong talento, nag-aawit ka, nagsasayaw ka, mabuoton ka daw, mapasinsyoso ka daw na tao. And you acknowledge the one who gave that to you and say, salamat po, salamat sa Diyos. Haliin sa Diyos gabos, and I return to God the praise I have received. Dahil ang humildad, ang kapakumbabaan, bako pong pagsagin-sagin. Ang kapakumbabaan, iyo po ang honestong pagmidbid asin pag-ako kan sa diri mo. Totoo man talaga na may kakayahan akong arog kaini. Sa atubang kan Diyos, saka sa atubang kan tao, mimidbidon ko ini. This is what we call healthy pride. There is such a thing as healthy pride as opposed to toxic pride. Ang tawong nagpapakumbaba, aram ang totoo manungod sa sadiri niya, kaput niya ang sadiri niya, kaya dai siya matatanyog. Kaya dawa ang ibang tao sabihan siya na, maraot ka daw na tao, mabalik ka sa sadiri mo, asin aaramon mo, totoo ba? O dahil lang nasala lang akong sarong bes, maraot na akong tao? Araw kita kaini maghusga, ano po? Masala lang ang sarong tao, masabi, o yan na ang true colors niya. Ganon? True color ko kaagad yung isa kong pagkakamali. Hindi ko ba true color lahat ng kabutihang ginawa ko bago ito? A humble person has a good hold of himself or herself such that he cannot be shaken by anything that is not true. Humility
is truth. Mga tugang, ang meal ministry ni Jesus, dai po nagpundo 2,000 years ago. His meal ministry continues even today. In fact, nakikitukaw siya sa lamesa na ini. Kita nakikitukaw man sa lamesa niya. Yaraon kita sa lamesa kan kagurangnan. And you know, this table, this is not like any other table. This is a table that changes people. This is a table that changes lives. Mayo pong nagtutukaw sa lamesang ini na minahali na dai na bago. Nobody sits in the table of Jesus and remains unchanged. Dahil sa lamesang ini, pag minatukaw kita, dinadangugtaan kagharong, nakakanood kita sa mga katukduan niya, naghihinguwa kitang makaarog sa iya. Siya ang lamesa, siya ang kagharong, siya man ang kakanon na inaatang sa lamesang ini. Later, we will receive Him in communion. Lugod sa pag-ako ta kay Jesus, makaarog kita sa iya, sa kapakumbabaan niya. Siya na naging tao, siya na ipinako sa krus, siya na naging tinapay. Diyos na nagpapakumbaba, iniimbitaran man kita na magpakumbaba. Tindog po kita, simbagunta ang tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod Tubod ako sa sarang Diyos sa mga makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Kristo, bugtong nakik kan Diyos, asin namon dagi kan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daily na lang, saro sa pagka-Diyos sama, huli sa iya na igkagwang gabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na nitaw. Ipinangako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan asin linubong, asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat, susod sa mga kasuratan, asin suminangkat sa kalangit, nagtutukaw sa to kan nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ning buhay, naggikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka nama asin kan Aki, sabay na tinasamba asin pinapamuraway, siya nagtarang sa pagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ranihunta ang kagharong, sabihon ta sa iya ang satong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang mga pamayo kan simbahan, padagos na magdusay kan sa indang buhay sa lubos na paglingkod ki Kristo, asin sa iyang banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa matinaong puso, makanood kitang magtalingka sa mga pansadiring kasibotan asin magtalubo sa pagmaawot na masabatan si Kristo na mahuyo asin magpakumbaba ang puso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing magkaigwa kita kan tunay na kapakumbabaan sa satuyang pakikipagkapwa, urog na sa mga dukha asin mga inaapi, asin mamidbidtas sa inda si Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagahelang sa satuyang komunidad, matabangan niya to sa saindang kahilangan, huli kan sa tuyang pagmakulog asin pangataman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga tugang niya tunggadan, makisumaro sa kahadean ng Diyos no na pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Rumdumunta sa silensyo ang satong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong pinangako tang ipagpapamibi.
Kagurangnan na Dios, Ama nin mga dukha, mantang midbid mo ang samuyang kaluyahan asin kapaabaw-abawan, himatea ang mga pag-arang kan sa imong banwaan, sa tahaw kan samuyang pagpapakumbaba. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining banal na pagdulot, danay na magtaos sa mo kan nakakaligtas na bendisyon. Tanganing ang ginigibo mi sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin si sa imong espiritu, iitaasan mga puso, iniitaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin kami naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bakusan ang nakakamati kami arualdaw, kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinapaugman na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo ki Jesus hale sa mga gadan, naglalaom kaming mapapasamo man ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na anghel, naguumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini,
tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagulangan, hindi napaparin kanya mo. At pagkabuhay mo liwan, hindi nakahaya. Sagot na ikaw, Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, asin modelo nin kapakumbabaan. Kaiba kan apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo. Gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihingowang makasunod ki Jesus, pamibi untaan sa iyang pamibi. Unayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo. Pagdatungan, kahadean
Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Sa imuang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man at mamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magkairiba sa lamesang ini, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Cordero ka Diyos, na nagpaparangkan mga kasalan at kinaban. Marangi kami. Cordero ka Diyos, na nagpaparangkan mga kasalan at kinaban. Marangi kami. Cordero ka Diyos, na nagpaparangkan mga kasalan at kinaban. Tawi kami ni katulinongan. Uya an mapakumbabang si Jesus. Siya ang kagharong, siya ang lamesa, siya ang kakanon. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kaguranan, baka akong maninigo na ikamagdag sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asin ang sakuyang kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo.
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Malod po ang gabos para sa pamiibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagdubod na ionaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asinan kalayunin pagkamuot na pinalad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madato. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalobo kan mga banhi kan barahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kadadman kan katawohan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogo ng karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo magpukaw liwa sa samong mga peregrino nin paglaom. An paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang sirig na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamarawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog kan tinapay na langit nun, digdi sa imong lamesa, nag-aarang, naparigunon an samong mga puso, kaining kakanon ning pagkamuot. Sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa imo, asin paglingkod sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos na nagkapirang paisi.
Magkakaigwa po ang second collection para po ini sa pagmantener kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 39,399 pesos asin 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,932 pesos asin 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po 8,924 pesos asin 5 centavos para po ini sa tada. Siring man kanakaaging Biyernes, nagpuna po ang mesa nobinaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion sa good po ini sa Agosto 30 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa kapiestahan sa Agosto 31, ang prosesyon gigibuhon pagkatapos nin alas 4:30 nin pagkahapon na misa. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad. Ang mga kapadean asin seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigo po nin One Boys Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10 alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center, LC3. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa ongoing formation in bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi sa maawot po magbakal ng ticket. Available po ang ticket sa opisina. Siring man ang nakolekta niya to ngunya na bulan nin Agosto, halik sa dada canisters, igwang total na 20,387 pesos asin 50 centavos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuhaon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Setyembre. Salamat po sa dani na pagtabang sa mga nangangaipo. Mawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous 2,700, limang Anonymous 1,000, Anonymous 900, duwang Anonymous 500, Anonymous 400, Anonymous 300. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa danay na pagsuporta sa parokya and for your active participation in this Mass. Salamat po sa mga naglingkod sa satuyang altar. Urog na po ang satuyang mga kaakian. Napansin po siguro nindo, nagpaparagayon ang pagbasa ninda, pati ang pagkanta ninda, mas harmonious. Palakpakan ta po ang mga aki. Pati po ang mga adulto na nagtutukdo asin naggigiya sa sainda. Salamat po, salamat sa Diyos. Salamat man sa satuyang online community who joined us via live stream. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamomoto na Diyos an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa pag-arog sa kapakumbabaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.